Dumelang thobela sanibonani bhotani lotshani absheng. Oh guys, I'm sweating. Undibhanxile umntana wam. Umntana ethongo. Khani jongeni glitter engaka. Hey, uthe undenza face beat ke. Bazali. Birthday present. It's my birthday today, guys, and I'm sweating because I just fell on the chair whilst preparing to, shoot this video for you guys. Lochani, likai bakhethu. Sanibonani ninjani izihlobo nezihlobokazi zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe uzungashenxa ungandishina ngomnye umzuzu andiyonto ngaphandle kwakho. Dear good people, today I come bearing what? Gifts, when I should be receiving gifts myself. I did say it's my birthday. Look at this. I'm unboxing, guys. There's just so much that is coming through. But that's another story for another day. Today, I am inspired to share with you this piece of wisdom. Umntwana eyikwekwe owabhubha esemncinci. A young man who died at a very young age. I wouldn't know how you deal with that in other cultures, so I will keep this Xhosa, because ndiyayazi ngokwesiXhosa intoba ilungiswa kanjani into enjalo. Umntwana obhubhe phambi kwexesha ubhubhe eyikwekwe ze kuthi ke ngoku iintanga zakhe ufumaniseke intoba zikhulile zisexabisweni zoba ziyeluka ngoku. Mhlawumbi naye uyavela emathongweni kubantu bekhaya, uyavela kubazala bakhe. Beka phambi mntanam. Dosi ndisophula isitulo esi. Ndikuxelele ndicela ngoNonkwenkwezi jo. Yho, andinazo intloni. Bendisathetha ke ngonyana owabhubha phambi kwexesha. Sorry for that. Iti into, and I'm sharing this, guys, because ndibona into isenzeka ne. I don't mean to say my word is the gospel truth. Kodwa ke ndicinga uba nawe unokhuyicinge man, khayicingisise kakuhle, because ufika umuntu esithi ebeye egqirheni laze lathi igqirha umntwana wabo ne owasweleka esemncinci. I think wasweleka ngengozi ne at the age of 12. Uthi ke ngoku kufuneka bemolusile enzelwe umgidi. And I'm like, okay, yenziwa kanjani ke ngoku? Apparently kufuneka libe khona ke ngoku igqirha elibelisitsho kuzokwenziwa lento. Mna ngokunokwam azange ndayiva. I even inquired for that matter. Nakwelam igqirha who has more years of experience as igqirha than me, like a lot of years. Unamachoba awagudisileyo I-67, if I may tell you. Yeva, if I can brag nje ndingakuxelela into yoba amongst amachoba asekhaya goduswe ngutata zikhona nee-ministers. Uyayiva? Ndizama ukuthi ke ndithetha mna ngomntu onamava. Besides amava katata ke ngoku mna ke kule minyaka ingapha ndikwi-4th floor, ndiyacondoba uya kwi-5th floor, even though ndingafuni ukutsho. Hayi bhalala ndisanqonqoza kusekude ndisathe chu apha kwi-4th floor. Kule minyaka yam zange ndayiva umntu esoluswa engasekho. Ndabuza nalapha ebazalini, uyayiva, because ndiqonde man andiyiva kakuhle mna. Ndabuza ebazalini, ndabuza nakwiingwevu zale lali yam into yoba nakhe nayiva nini into enjalo. Bayayothuka into yoba inoba kungaqalwa kuthiweni. Ndaphinde ndeva kusithiwa kwenye yezilali utata walapho woluse unyana wakhe, uyeva,
besolusa mandithi umtshana wakhe unonyana wakhe wasweleka before wabese sithi ke ngoku uzabolusa bobabini nalo wakhe ungasekhoyo, meaning yonke into ethengelwe lo ukhoyo nalo ungasekhoyo uthengelwe. Umbuzo wami zizawuthwani ke ngokwezanto zikamfi? Ayikokuhlolela lo usaphilayo. I don't know guys, but it does not there's no logic. But ke benditshila ukuthi my word is not gospel truth. Nawe ke ngoku uzazihluzela. Lithi elam ngokokwam ukwazi umuntu xa ngoba iyakwazi ukuba kanti ibe libango, uyayiva, uyabanga umntwana owabhubha phambi kwexesha xa sekugqithe iminyaka, because kaloku uyakhula naye ngokomoya, uyayiva ke ngoku. Ndakhe ndayifumana imvumisa ndisandoqala ebugqirheni ndisemtsha ndikrancukrance, uyayiva ke ngoku. Ndafikelwa zindwendwe zizovumisa, ndathi xa ndivumisa ngaloo mini ndikhumla kakuhle, ndathi nishiye umlilo uqhuma ebuhlanti, inkomo ayikhalanga. Bathi phosa mhlekazi, ndathi ingakhalanga nje le nkomo kungenxa yentoba kukho ibango elikhoyo masicamagusheni. Bathi phosa mhlekazi, ngaba bango lini? Ndathi ke mna ke ukhona okhalazayo intoba lo msebenzi niwenzayo naye uyawunqwenela, kwakukhatshwa. Uyeva, umuntu osweleke emva kunalo mntu ndithi mna wabhubha esemncinci. Undive kakuhle ndithi ndandingekabi namava, ndothuka nam sendiyithulile. Andayazi ke ngokuba ndizayigweba ndithi ilungiswa njani, kwafuneka ndiye ndibagqithisele phambili, uyayiva, kwigqirha noko elinamava. Kodwa babe besithi baxolile, kodwa ke for isigwebo bavuma ukuba ndibagqithisele. Ndabagqithisela. Ukhona umamcirha, abanye bathi ngumamsukwini, olapha edikeni esitishini. Ngelo xesha ndandisasebenzela edikeni, ndathi mabahambe khawuhambe, hamba mntanam, uyasebenza udabawo. Iyasebenza udabawo kaloku, xolo ke. Soli. Khandizomthatha. Umuntu amosha ugqiba khale kuqala. Yo Thixo, andizukwazi uyiqala ekuqaleni le video. Akunzima uba ngudabawo. Bendisatsho ke. Nangu se-right. Ithi hello. Bendisatsho ke ndithi umamsukwini okudala ekulendlela yena kwenzeka ukuthi kanti bazawufika pha kumama umamsukwini atsho kanye kule ndawo bendihambe kuyo. Ndayifunda ngaloo mini into ukuba umuntu obhubhe emncinci unebango kokwabo oyindoda. Wagweba ke ngokumamcirha yena umamsukwini esithi makuguqulwe, makujikwe laa nkomo kwenzelwe lo masicamagusheni. Ndizama ukuthi ndafunda ngoko, nam ke ngoku ndangumuntu ofuna ukukhulisa ulwazi malunga nalomba. Ndafumanisa into yoba umntu ongasekhoyo owayebhubhe emncinci eyindodana siyakwazi ukumguqula. Umzekelo uzawuhlupha kaloku ngoba uzawuvela ebantwaneni, uzawuvela kubazala bakhe, okanye avele kumzali, okanye avele kubantakwabo ngethongo mhlambi, uyeva. Ithi ke ngoku loo nto leyo uyaguqulwa, siyakwazi ukumguqula. Sithe senza njani xa simguqulayo mhlekazi? Ithi le nto siyakwazi ukumwisela ibhokhwe kuthethwe naye. Ndihlala ndisitsho ndithi isiXhosa, isiko lesiXhosa lilapha emlonyeni, into ethethwayo ngomlomo. Ngoba ibhokhwe yona siyisebenza ngokufanayo. Ibhokhwe yazemva kwemini iyafana nenye, inehlamvu, inesilawu, inomkhonto, inotywala, iyathezelwa. Ithi ke ngoku loo nto leyo umahluko yinto yoba sizawuthini xa sithetha. Xa sithethayo sithetha naye simbize ngegama into yoba sibani bani, nyana, noko, walishiya eli limagada ahlabayo usemncinci.
usemncikana ngoku usexabisweni intanga zakho zoluka sinqwenela ukonyusa nawe into obukwazi utya esithebeni nabo nansi ibhokhwe mntanami uphalala kweligazi izithi kanti na uyaguquka ke ngoku uzube sisinyanye esihle phakathi kwelikhaya azathi bakhona amandla ke ngoku ze nimphi inkomo nimzinzise ngenkomo uba wekho amandla inkomo iyawuphinda ilandele kodwa uyaphiwa inkomo libango lakhe kokwabo andifuni uyenza nto bethunana khani ihlalutye kule ndawo ndishiya kuyo nizeke nezenu imbono okanye imibuzo camagwini thenje mandikhe ndiniphe loo ndawo ngoba ndiyayiqonda abanintsi abanabantwana abanqwenelayo ukubenzela into kodwa wazi into yoba yeyiphi eyenziwayo yeyiphi engenziwayo bethunana andinihambelize ndisesifuthweni le mini ndizalwa ngayo ndizawufutha imini yonke namhlanje ndilwa nosathane hayi umtyholi akana chance camagwini bethuna